Pamiarsa, sadurung ngamargiang upacara manusa yadnya mapandes ngiringang sané kaprakarsain Dané Jero Singgih miwah Dané Jero Balian Pura Bukit Mentik, édan pamargi kadulurin antuk nglaksanayang bakti cicipan sané magenah ring kalih pura, inggih punika Pura Bukit Mentik miwah Pura Ulun Danu Batur. Bakti cicipan pinaka cihna bakti ring niskala, sané matetujon pinaka pangéling antuk matur majeng sesuhunan sané malingga-malinggih ring pura-pura inucap. Malarapan pamargin upacara inucap, para krama sané nglaksanayang mapandes antuk simbolis miwah spiritual, matur ring sajeroning tetujon upacara majeng para leluhur miwah sesuhunan sané malinggih ring pura, mangda kaicén kaslametan salami pamargin upacara. Banten cicipan pinaka cihna piuning antuk niskala, mawinan ring rahina punika pacang kalaksanayang upacara matatah. Banten sané kaaturang ring cicipan ring Pura Ulun Danu Batur kakantenang ageng. Sané pinaka cihna kautaman spiritual miwah kasucian upacara inucap, nénten wantah dados upacara kémanten nanging taler kaanggén galah ring sajeroning ngawitin pamargi antuk nyuciang para pamilet sekala miwah niskala. Oke, jadi hari ini kita sudah bisa terlaksana metatah bersama ngiringang dané pemucuk Pura Bukit Mentik, mapandes puniki kasarengin antuk jero balian, dané jero mangku, taler sané nyarengin i krama. Jadi sambutannya luar biasa, walaupun dalam waktu singkat puniki, hari ini sudah bisa pesertanya mencapai 71 orang puniki. Jadi di kemudian hari dirasakan betul manfaatnya bagi krama Desa Adat Batur duéné. Jadi tentang pembiayaan sudah sangat ringan, pekerjaan karena kita bersama-sama, jadi bisa sangat ringan puniki. Walaupun tingkatan upacaranya puniki sudah sangat besar dan diharapkan karena begitu besar manfaatnya dirasakan oleh krama Desa Adat Batur, kita harapkan memang kegiatan ini rutin dilaksanakan. Apakah nanti 2 tahun sekali, selang-seling puniki dilaksanakan sehingga kegiatan ini bisa berkelanjutan dilaksanakan di Batur puniki. Édan upacara pinaka pamargin upacara sané dados tetamian budaya miwah spiritual krama Hindu Bali, pamekasnyané dados paan para yowanané nglintangin silih tunggil paan kauripan madasar rasa éling. Bakti cicipan ngawitin upacara mapandes, ngiringang sané kadasarin antuk gegiras miwah manah lascarya, tur maning rasa bakti ring sajeroning nelebang darma saha pangupaya nglestariang dresta. Hendra, Bali TV.